guys, so welcome back to my channel. Jadi videoku kali ini aku mau buat video tentang Juni Squishy Tag. Dan Juni Squishy Tag ini aku buat sendiri. Jadi kalau kalian mau nge-tag aku, bisa kredit sama aku ya. So daripada kelamaan, so let's get started. Untuk tag yang pertama itu adalah squishy yang huruf depannya J-A-N-I. Kalian milih satu. Untuk itu aku milih A. Kenapa harus milih satu? Ya nggak apa-apa karena biasanya satu kan milihnya. Untuk kita aku milih ayam, kan ayam. Ini ngefokusinnya susah banget. Di belakangnya tag selanjutnya atau tag yang kedua itu adalah squishy yang belinya di urutan ke-6 karena Juni itu bulan urutan ke-6. Untuk itu aku milih mini emoticon toast karena ini aku belinya di urutan ke-6. Sorry ya guys kalau di skip. Sorry kalau backsoundnya berisik, soalnya di sini emang berisik banget backsoundnya, apalagi kalau sore lebih berisik. Next step yang ketiga itu adalah squishy yang 6 squishy favorit kamu, karena Juni kan bulan ke-6 dan aku tadi kan udah ya squishy yang belinya di urutan ke-6, sekarang 6 my favorite squishy kalian. Untuk itu ini yang pertama. Yang pertama aku punya Jumbo Burger. Ini yang kedua. Ini yang ketiga. Ini yang keempat. Ini yang kelima. Dan ini yang keenam. Oh iya, BTW sama banget ya sama yang keenam. Sorry ya guys, biasanya berisik soalnya ini di dekat jalanan. Oh ini aman. Next tag atau tag yang keempat itu adalah squishy yang sering kamu bawa jalan-jalan, karena di bulan Juni itu kan libur, jadi bisa pergi kemana aja kan. Jadi ya. Untuk itu aku milih ini tuh Jumbo Baby Girl Panda. Ini tuh aku sering bawa jalan-jalan. Ya nggak apa-apa sih, cuma sering aja. Next tag yang kelima itu adalah squishy yang sering di squeeze di bulan Juni. Kayaknya itu mah udah ya, aku lupa guys, tunggu ya. Berapa ya? Kayaknya itu udah ya, kayaknya udah. Terus kayaknya itu tadi aku ingin kayaknya sih belum. Aku lupa. Jadi kalau itu aku milihnya ini deh, aku lupa sih. Lupa banget. Next tag yang ke-6 itu adalah squishy yang nemenin kamu belajar, karena kalau kita libur kita juga jalan-jalan dan kita itu juga harus belajar kan. Untuk kita aku milih ini. Itu enak banget di squeeze dan ini tuh sering nemenin belajar. Soalnya enak banget di squeeze-nya kan.
Kalau tangan kita capek, kita sering aku nge-squeeze ini terus kalau tangan aku capek. Licensingnya ada di badannya ya guys, ini udah aku tahu. Licensingnya ada di badannya, jadi aku nggak mau ngambil badannya. Aku cuma nge-squeeze ini doang kalau aku belajar. Next, tag yang ketujuh yang terakhir adalah squeeze yang ingin kau punyai kalau aku baby and bear. So yeah. Jadi segitu dulu video dari aku. Don't forget to like, comment, share, dan subscribe. So kalian boleh request di bawah untuk next video. Ya, bye guys.